дукха йисина яц хин хьераш. Церах цхьаъ ю Тевзан-Эвлахь ерг. Хьалха санна жигара болх беш яцахь а, хьархочо Элхас даьккхина ахьар чам болуш, нахана дика хеташ ду. Дикачу ахьарна коьртаниг ду хьера хи тӀехь хилар а, хьаьжкӀаш мовнаш а ца тухуш кхиъна хилар аьлла хета Элхана. Сан цӀе Элах ю-кх. Молий кӀант Элах. Хьалха хилла, 20 хьерам хилла моьтту ву со. Ма дан дийца а ца, ну, иштта примерно хилла. ХӀинца цхьаъ бен йисина яц. Дера ву, хӀара хьера йичхьана дуьйна. Дела хӀара тхан дас эцна ю хӀара. ТӀаккха дохийта шаьш цӀа баьхкинчу хенахь. С тех пор хӀара вайгахь ю. ТӀаккха цкъа а болх беш сецца а яц, постоянно тӀаккха ялта. Хьуна магар пока ялта йолуш да вац. ТӀаккха иштта наггахь хуьлу, наггахь ца хуьлуш дӀа. Дукха ца хуьлу, ца хуьлу? Ца хуьлу. Ткъа иштта хӀокху хьеро чекхъяьккхина, хи тӀера хьеро чекхъяьккхина, вуьшта кхечарахь, значит, боьдучу хьеро чекхъяьккхина, хӀун башха бу цхьа? Цхьа кӀезиг разница, йоккха разница яц. Цо чӀогӀа йолу жимма дохадо ахьар. ТӀаккха махца дакъа а ду, жин анза онда хилар тера. ХӀокхо вахен жимма слабо ю-кх цул а. ТӀаккха лаьхьа чомехь хир волу кхузахь даьккхина. Ткъа дегара чоьга кхаьчна. Ткъа сан дера шайн чистка еза лелор хир ю. А лелор ю аьлла хир ю? Дела ду, я ца йиш ца ву стаг. Цхьа ца лелийча мел бу хӀуъа лелийла. Цхьа гали чекхбаьлла мел хан деза? Иттех сахьт деза. ХьаьжкӀаш разный ю. Сиха йоккхуш ерг ю, чӀогӀа хьаьжкӀа хуьлу. Иза часам 10 цхьа гали иштта чекхдоккху. Данный момент хӀинца. Цхьа цӀунка чу ма а жима ледара воду луш, кадаккхар ледара ду. ХьаьжкӀа ю. Иштта оцу чу хӀума регулировать еш, оцу чу ваьа еш, оцу шин тӀулга юкъахь эхьа а ду, хьатосу. И ду со йона, хьайна оьшу размер, хьайна лаьа гӀоргӀа, хьайна лаьа кӀеда. Хьайна луучу размер установить ю, дӀа ахьа ду. Хьан деш кеппара. Иза ахьа хьоьстуш, ши оцу. Нормально хьаккхуш ахьа ду. Дукха кӀеда хилчи а дика ца хуьлу. Дукха гӀоргӀа хилчи а дика ца хуьлу. ГӀаьххьа средний ахьар хила деза. Тохара оцу баккхийчу наха дона иштта буйнахь хьаэцча, шина-кхаа декъе декъа а луш хила деза ахьар олий. Иштта хьехам бора. ХӀара декъалой? Иштта, гучу а декъа. Иштта, баккхийчу наха дона, гӀоле ду олий, билгалдо. ХӀара Элах ву тхан, хьархо. ХӀокхунна дегара хьакхаьчча а ю хӀара хӀокхунна, хӀара хьера. ХӀокхо хӀара Ӏалашъяр, лелор, тӀаккха чӀогӀа нахана оьшуш ю хӀара. И хӀокхо доккхуш йолу, ша хӀокхунна тӀехь Ӏина цхьа сагӀа доккху хӀокхуьнца. Дуй, нахана сагӀа алсам а вора. Юха ХӀокхунна доккхуш долу хӀара ахьар цхьа дага ца деш, цхьа механический, цхьа шнекаш яра, и цара ца хилла даш, цхьа естественный дага до хӀокхо, цӀена хьадоккхуш. ТӀаккха хӀокхунца йолу хӀора хӀара ахьар дарий, хӀора шен цвет, шен дарбане ду. Масала, хӀара состав золота йолуш ду, хӀара можа долуш. ТӀаккха хӀокхунна цу а боккху хӀокхо. ТӀаккха хӀара санна хьераш йисна а яц хӀинца. Эвталехь цхьаъ ю меттиг цунна. Кхин вара водяной е хьо вай хи тӀехь. Кхин йисна а яц уьш. Кхин халахеташ яц вай хилла йолчу. ТӀаккха я цӀе лато йиш йоцуш, масане хуьлу вай Кавказ тӀемаш болуш хилла ма ю, меттигаш ма ю уьш. ТӀаккха и ахьар хьа а оьций, иштта буйнахь хьа а эцна, даа мекх кхаьллина, тӀе хи меллачхьана варе, тов кхуьуш, вузарна лелош даре. Иштта арабевллачу наха массара а иштта меттачу хенахь лелийна ду-кх хӀара.